ສົມນາແຕ່ໃນក្នុងថ្ងៃນີ້ປະກາດລົນາກົດມະຈາບານນິມົນມາຄືປະກາດໃດຫນ່ວຍອັນເລີຕະດາຍຍັດຍົມບ້ອງບ້ອນປະສໄສຫຼັງອໍສົມກົດມະຈານັ້ນຍັດຍົມບ້ອງບ້ອນບານດາໃນສິກໄດຈໍາເລີນໃນក្នុងປະພຸດທະສາສະໜານໃນក្នុងສຳນູໄດ້ມີສາສູຄັກໆ ອັນຕີເລື່ອງວິບັດສິນໃຫ້ຕັ້ງການວິບັດຕິເທສຳນູໂດຍປະກົນມະຈາສາມເນຍຊ្មោះນະຣະມຸຕິຕາກວງໃນວັດກໍາໄຜງໂດຍຈະໄດ້ຄາການວິບັດສິນຄືສິນໄຕວິນະຕະດອຍເກດແລະດອຍອະກຸສົນທໍແຕ່ນັ້ນອ້າຍຈໍາໃນການວິບັດຕິເທຄືສໍາໄດ້ເຈົ້າສັມມາຕິເທໄດ້ຍົນໄຕນະ ก็วินัยบัตรទៅนั่นวินัยบัตรទៅในซอลแต่การยลคอกโดยประการเต็มเสียงนั่นนั่นให้ท้าการวิบัติโดยสิทธิ์จังนั้นเจ้าก็นางดิฉันจะจำพวกการวิบัติหรือก็การวินัยในซอลนั่นสิทธิ์นี้ชื่อว่าการวินัยดาทมเทงเกี่ยงการวินัยเนียดเกี่ยงการวินัยในตรัพย์สมบัติ ឬថាសំបីសុខភាពជានានឹងវិញ្ញាណអស់ទៅនៅរំរៃដោយរោគាតាមផ្លូវកាយយ៉ាងណាក៏ចាត់ថាជាការវិបត្តិហើយវិញ្ញាណហើយប៉ុន្តែមិនស្មើនឹងការវិញ្ញាណសិលវិបត្តិសិលឬក៏វិញ្ញាណនៅការយល់ត្រូវដែលជាទិដ្ឋិវិបត្តិនឹងអញ្ចឹងទាំងឯមួយទៀតនោះគឺខ្ញុំបាទសនមារតីទាំង មានការសាកសួរនៅសំណួរមួយការសម្គាល់នៅនិមិត្តនិងការសម្គាល់នៅខេណៈសញ្ញាតើខុសគ្នាយ៉ាងណាចំពោះការសម្គាល់នៅនិមិត្តនេះហើយនិងការសម្គាល់នៅខេណៈសញ្ញាដោយសេចក្តីថានិមិត្ត ដែលជាគ្រឿងសម្គាល់តាមផ្លូវភ្នែកផ្លូវតិចផ្លូវច្រមុះផ្លូវដាផ្លូវកាយនិងផ្លូវចិត្តអាហ្នឹងគឺការសម្គាល់នៅនិមិត្តហ្នឹងចំពោះនិមិត្តនេះអាចដើម្បីមានការសម្គាល់ទៅហើយនាំឲ្យកើតអកុសលធម៌ក៏មានសម្គាល់ទៅហើយនាំឲ្យកើតកុសលធម៌ក៏មានដែរដូចជា សម្គាល់ទៅដោយអត្តនិមិត្តជាសត្វជាបុគ្គលជាខ្លួនយើងឬអ្នកដតីអីយ៉ាងណានឹងរូបសម្លេងក្លិនរសផលិតភ័ក្តិហ្នឹងអញ្ចឹងគេក្តីសម្គាល់ហ្នឹងក៏រមែងមានការប្រកាន់ឡើងជាទួតិដ្ឋិជាមួយគ្នានឹងលោកភ័ក្តិហ្នឹងអញ្ចឹងការសម្គាល់ហ្នឹងនាំឲ្យកើតអកុសល ឬដូចជាសុភនិមិត្តដែលសម្គាល់ថាស្អាតល្អក្នុងរបស់ដែលមិនស្អាតមិនល្អហ្នឹងអញ្ចឹងក៏នាំឲ្យកើតនៅអកុសលធម៌ដូចជាលោភៈអញ្ចឹងហើយមានអ្នកអីក៏អាចកើតជាមួយនឹងលោភៈបានដោយសម្គាល់ថារបស់យើងនឹងល្អជាងគេអញ្ចឹងជាដើមឬក៏បដិខេនិមិត្ត ការសម្គាល់ថាគួរឲ្យឆ្នាំឆ្នាក់គួរឲ្យបដិខ្យៈណាស់គួរឲ្យតោះណាស់ចង់តែជាបាទចង់តែបៀតបៀនចង់តែធ្វើឲ្យវិញ្ញាណនៅសត្វបកលនោះនោះហ្នឹងគឺសម្គាល់ដោយបដិខ្យៈនិមិត្តហ្នឹងអញ្ចឹងណាទៀតហ្នឹងតាមពិតគឺអាស្រ័យវិបលាសញ្ញាកើតឡើងខាងក្នុងសន្តានចិត្តរបស់ខ្លួនឯងដែលធ្លាប់សន្សំមក ពេលមិនមែននៅលើរបស់ខាងក្រៅហ្នឹងគួរឲ្យចង់បានដោយសារថាស្អាតថាល្អពិតប្រាកដទេបើកុំតែសុភសញ្ញាកើតឡើងគឺសេចក្តីសម្គាល់ថាស្អាតល្អកាន់យកនៅនិមិត្តថាស្អាតថាល្អហ្នឹងរបស់ខាងក្រៅហ្នឹងអត់មានអ្វីដែលគួរឲ្យចង់បានទេនឹងមិនមានអ្វីដែលគួរឲ្យស្រេកអររីករាយឡើយប៉ុន្តែដោយសារវិបលាសញ្ញា គឺសញ្ញាដែលកើតឡើងហ្នឹងមានការវិបលាសខំពីសេចក្តីពិតសម្គាល់ខុសថាស្អាតក្នុងរបស់មិនស្អាត
thả tiên thả nông rồi bỏ đây mình tiên thả sóc thả nông rồi bỏ đây chỉ tục thả chỉ khuôn thả nông rồi bỏ đây chỉ án mặt ta nó sẽ phải cầm dốc nơi lì mít đời nay ác thật xa là sân nhà nâng chẳng nơi chỉ bỏ cơ để cùi khăn khảo ấy nâng tăng tích ớt miên tê tiến miên tay và để khịa sân nhà. Sân nhà để cao chỉ mùi khi nâng tố xa chỉ gọn nâng cứ xong có thả bộ quân ní cụ khăn cụ thăng thăng cụ bà đệ khẽ nâng cứ đòi ẩm nát sẵn nhá đầy cạp làm thằng khăn ông sẵn đà này chất này khuôn anh hãy ba mình ọp rộng sẽ tệ rồi lực đầm tê nó có rồi mến bà căng thả sắp bộ quân để cụ ấy sắp nâng để cụ ấy tốt để cụ ấy thăng thăng bà đệ khẽ nâng miên tích bộ cộng chân tệ nâng để tạm tích sắp bộ quân để cụ ấy sắp để cụ ấy tốt ọt miên tế tài miên bà đệ khẽ sẵn nhá nàng chẳng đại bà đệ đại bà đệ khẽ sành nhà ca chỉ mùi nàng tô sạ chỉ quan khăn ông sơn la này chặt này khôn ai nàng ấy để miền ca sầm qua từ lơ à rầm thằng cai nàng tha chỉ sập chỉ bậc cơ để cùi khăn để cùi to nàng chẳng con tay ai chậm đấy nhị mệt nàng ấy nằm ấy ca cơ sa là thua thì mai xin xin đôi chỉ ác sọc hết nhị mệt xem qua tham mình sát mình ở để tam sẽ đầy bết này rồi bỏ tại đây cô nằng rứa cỏ đòi nai thả ni mệt thả mình tiên nằng ni mệt thả chết tục ni mệt thả chết anh mặt ta nằng khả năng tạo ra mặt ta song khang tất cả lớn co chia aron nam ở liên bị tắt sân ai nhiên cả là nơi xa xem qua để khả năng ni mệt để tham mình sát mình là o tam tịch rứa tha mình tiên tam tịch nhân chẳng rứa cỏ đòi mê ta ni mệt nay chẳng qua thà sập bậc quân nâng cứu ai miền mệt ta cứu ai chẳng miền ca rập an chẳng ai ban trước đây sập miền bầm non trước đây trời ca bậc na chẳng ai nhẹ được tây nước ban trước đây sập xong được tam bầm non để trời ca nồng lộc nâng chẳng một thà chẳng dốc nơi mệt ta đi mệt ruột hơn đòi chặt bậc quân đòi tây để trời cá chẳng bàn thực đầy sọc nên chẳng ôi miên thực đầy tục bàn đăng thả sát thằng lại bàn thực đầy sọc hỡi có bình đạo chất tư đời ạ nằm mô tình ni chúng tôi bọn gọt xa rồi bọt sát lô cực nha để bàn đồng tình mà mình chẳng nên nữ khăn ông liệt vô xâm bạc trọc này đã tê tê chẳng nắm thư xong qua nơi khăn ông lì mất để nằm ở cao cực xa là thố đòi bà ca chẳng phùn nhận chẳng nắm tiếng nâng ca xong qua nơi thiện nẹ sẵn nhà chẳng phô rừng thiện nẹ sẵn nhà nế cứ chỉ sẵn nhà để cạp lớn chỉ mũi nâng chất khăn khăn ông sinh tám đời bàn khơn ca phải chung rùm này bà ra mặt ta thua nâng ấy thang chỉ sắp chỉ bậc cờ nâng hạ kệ nẹ sẵn nhà ní bà dân sử thê dàn đi vĩnh trời chiến thảm ca xong qua đau kệ nẹ sẵn nhà chẳng chết nâng nhưng ca xong qua nơi kệ nẹ sẵn nhà nâng về lùm bạc sẽ đọc bình tĩnh ca sầm quá đau khiến nhẹ sàn nhà cứ sàn nhà nó càng nông sàn đà này chật lắm miền ca sầm quá nơi ca thì chôm ruộng đau chật chật ở sập ruộng rưng ruộng về trên nia sàn nhà sang kha về nhiệt lắm miền ca thì chôm ruộng khía kha chịu bậc quân mình nhẹ chịu cả hóa được bao thì chật và đó thì sệt đầy thì dưới thì xa mây còn chờ ấy chẳng tới nắng cứ co rồi mến miền tịch hệ cả lắm đời sẽ cài dựa tịch thể chế đạo nấm và cam thà chế sạc chế bậc cờ rồi phải nến nơi khẽ nẹ sẵn nhà đi ai à vì bất băng nơi ăn lập tà thổ nó tiếp nằm rồi mình bán chạy trùm lê nơi thiệt
đời lại xem xem nhầm bị khné mình bán chạy thăm đời lại xem xem nhầm bị khné à vậy tình mạng đời lại xem xem nhầm bị khné tam phật khné phật cái chiếc phật cái móc phật đá phật cái nâng phật chặt bao mình nên bảy nhà chạy trong lệ xem khné chân tới có phải chung rùm khné chưa mình nuốt mình nè miền rùm cái thoát cồn của tiệp mai soi đang giằng ná hay nên về tình lệ sinh nhà sang thao về nhiên mình nuốt mình nè nâng miền trắng nâng hai tháng khiến nè sinh nhà cứ cá sầm quá khả năng chặt chẽ đến sập rụp nâng ấy chỉ đóng lại sàn nhà nâng có chìa và tọt hàn mũi nằm ơi miền ca vô khóc miền ca và cầm khóc chìa tuột tịch thể nâng cả là nâng để khách trong cô riêng khiến nè sàn nhà nít còn nên bật tới nơi khả năng ác hồi xoay tầm dạng nâng tiếng nâng thì tí ca mình xung qua nơi lì mít nâng thiện nhẹ sở nhá nhàng nơi giao cho bây ở cạc là trong phố ca mình xung qua nơi lì mít ní đôi chia nơi cái nông ạ lì mít tạo thì màu từ nhiệt ca rùi thấp đôi mình cầm dốc nơi lì mít cái nông tí ní cứ lì mít thả tiếng vì cho nó cứ mình xung qua thả tiếng cái nông xong khá và thua để cả lãng bộ phải chạy chạy tay. Miền ca sạp xôn tư, ọc tư, vì vậy đôi chỉ play bằng tô, ai đò cạch, rưu có anh thần nú, nâng, rưu có vì vậy đôi chỉ ngay bằng đào côn, rưu có vì vậy đôi chỉ sở tuộc chê, rưu có vì vậy đôi chỉ phụ phục tập, chợ đàm chẳng có mình cầm vô nơi nỉ mít đại chuyện nứt chặt nỉ mít nó mình cầm vô nơi xong thà rồi thua nâng thà ai chuẩn bị khất thê tiền toát chỉ sắp thấy coi chỉ sắp được cớ nít lục lại cứ còn là chỉ pha này hai rồi cọt lại hai vì nè tôi dằn chậm thì bây đôi chỉ cọt tê để cái đập mũi cầm băng hay có tùm lệ cho nơi lơ trong nị đầy trùi cứ trong nị đầy trùi nước nông lê để thả mình ai tầm bấy tục đắc nơi cọp tì nước ở bàn mòm thật thê và cọp tì chia tê rồi mình trục rồi bột phát kì trong nị đầy trùi nước tì xong khá rồi thua nâng để cao bà cọp lớn vì nè tư dàng chấp bệnh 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 đâu chịp lệ bệnh tố nâng nế cư ca ọp rong chùm ra âm nâu anicca nupassana cư ca ọp rong rưỡi rưỡi đòi ca chùm ra âm phanh nhá khơi ca ca ớt nâng ca vì nè tư nây rụp vật hô nâng nêm vật hô tam phơi phânê phơi phì chìa phơi chùm mốc phơi lá phơi cai nâng phơi chật hai cơ bộ Phật tư đâm bấy rùi Phật chạ xong khá bộ mình bật cảm thả thma anh chế sạch chế bật cơ khăn nông rưu khăn nông vệ tình yêu sinh nhá xong khá dị nhiên cầm miên tì tâm tì buôn tì chỗ cao đọc xem sang tì phải hỷ tiệt nâng anh bộ bán rùi Phật anh bì xong khá rật thô nông lộn ní tì tâm tì buôn tì miên tì phải hỷ tiệt tì tiên để Phật chạ xong khá Phật chạ ẩm tì cầm hóc sắp cơ bạc cá Phật chạm ẩm tì ca cầm quá nâng bánh hà để trời đọc sài Phật chạm ẩm tì nư cầm hóc trong lại trên trên để ban phở hai đợi ba Phật cầm đợi ác sao đợi cầm ý nâng dàng ná cơ rộng bên ai trầm bây rùi Phật ẩm tì cầm hóc trong ốc nốt rồi để ban kịch Phật ẩm tì đầm nè này quạt đạc hay ban chỗ quân sầm ngắm nơi khi nông phải thị tiền nâng nâng cứ chỉ tì quân để phật ông tí cả chụp vật đẹp đời cả khơi cả lư rồi cả đồng lương hay phật ông tí cả quạt hạt phật tí cả sề kliền phật tí cả miền cỏ phật tí cả ruộng vườn phật tí cả nơi hot nâng mình ruộng vườn nơi hot đời ông tớ tam phơi cay ẩm bơ đòi bia cha bia thầm đây như vậy sẽ đây ấy nên rằng na hơi chặt cùng đất để cất rồi cất khoa cất khay cất khai tọt sập
nâng ai tầm bay rùi phát âm tí ca rô vô tầng ớt nâng hay rùi phát âm tí tí để cú ấy phê khlai tôi chơi về lê giúp cái đấy ngay cái đấy nông ổ bạc ở hết rưu ổ bạc ở việc hết ổ bạc trúc rừng rào dàng nào khá nông xì vết để bàn bọc đó rưu thà nâng bọc đó ấy nụ dàng nào và cả nào còn được chá ai rùi phát âm tí rừng hết tầng ớt nụt nâng bộ ấy thì bộ đâm nã đau ở đây giờ này ông phần bệnh và cả nấng từ năm và cả nã quân cha giật nhau ông thôn chẳng ở nấng ấy ở bàn đau là tì phấn tì buồn nấng thật chạ một tí tục thật chạ thì tục tiền nấng thấy ca mình sầm qua nơi liền bệnh nhé cứ mình sầm qua nơi không liền bệnh xin xin để nằm ở cả ác từ xóa nấng từ bàn thì giàu đôi khi mình xung qua đời sọc hiện niệm mật xung qua thả lõa và để hiện niệm mật ấy nên mình xung qua chân tế phần tế năm còn sau là số ai tầm bay xung qua đời niệm mật xì xì miền à sọc hiện niệm mật miền mệt ta niệm mật mà hiện đời mình chẳng được chứ đấy cứ thả ai chẳng đấy ngang bây giờ ở ban sầm rác tam lùm đập nó tiếp tam lùm đập chẳng tới còn tới khi nào ca của bệ tạ bị bắt rồi tam lời đọc ra sáu nông đồng nào để bằng ao để cam phải hiện biến rồi hốt đời từ mẹ thì nhiên cả lớn miền được biến chỉ à rầm nữa được biến năng ấy cứ mình miền niệm mật tiền á biến được biến mình miền niệm mật cứ mình miễn nơi xong kha rồi mình mất chẳng ốc tôi chia chiếc cái đây, chia ria cái đây, chia thị cái đây, mẹ rồi nạ cái đây, đây chỉ mình mất rồi bắt xong kha cứ mình miễn nông phải thị tiền rồi cái cao nà miễn chiếc, chia ria, chia thị mô rồi nạ cứ chỉ rừng xung quanh tham miễn xong kha rồi thô rồi đó nịch cho mình mất chia đa để thà tiền ấy đang dần nà cứ miền ca và cắt lán đầm bay chia à ram ở bao mẹ thì nhiên nó đời đời nị mịch như là nị chạ từ tiếng tận tại tiếng trong tiếng ấy có mình lên tiếng đời này thả miền sập hiệp về tiếng để tiếng trong tiếng ấy còn để thả tiếng đời mình miền nơi sập hiệp về thua đấy mình tiếng thì tận đọc để tiền thì tiền, mua thật tiền nên để trả nó. Nơi còn để thằng để tiền mình miễn nơi sự thiệt vẽ đây mình tiền. Nắng có miễn mua thằng để tiền nó tiền dần tay. Còn tay để tiền thì tiền miễn vẽ thật nặng ngọt. Hay tiền thì tiền nó cứ miễn à cà là bật cất. Cứ mình miễn nơi xong cả tạm đi mất chẳng ạ. Nâng phê hình tiền tiền. Thì chúng ta dân sắc xa để khi nào rưỡng ca mình dùng quá nơi nị mịt chẳng hay nâng khế nẹ sả nhá ca nát ba mình miên nơi khế nẹ sả nhá có ai tầm bây nhăn phải giáo ở cả ràng lắm rồi hốt đó tư á là hát tập hòa tiền đời nái ca liệt bóng nơi sức đầy bật cằm nàng được thế nên khả năng phải nhà hà nít nhưng cả đại thành đạt nữa đặt sai tới ban tập năng lâm nạp to tới nhằm tất cả rồi đại thành ba nâng ban sầm đại lời khả năng ê tạ tịch kẹt vì khọ thì đọc nàng tôi pre mẹ hà cạch trà dần ạ lâu kia cầm pool lơ bị khọt chẳng lại này khảm ác thị bài chạy chỉ cái đây này bà thua đại bà thua mà xàm quật trông phát xâm đầy đòi xâm khai nó ai bức sức đà nâng mình miền bị khọt là xâm mà đợi lộp tế tiền ác khác tiền chuyện gì nè thân ông ca để chạy chỉ cái đây nơi bê ná để bà thua miền ở phía sầm đầy chưa miệt tịch ca đời chỉ cái đây này thua sầm khai dạng ná cứ phải thề ra ông nít
lúc ai về nhé chạy chỉ cái đây để tham liên một hiện sầm đây nhóm ở phước sẽ đào bàn ấy cả để bị khọ nâng ăn bàn tu sửa lục dạng này dạng ná để thề ra đọc sai chia co bảy hà tứ cả để bị khọ nâng ăn gặp tu sĩ cái đây nick đặt tham liên một hiện tham liên một hiện trong trạch hà bảo sân chỉ nhẹ chẳng lai xua sĩ cái đây nick chìm qua tha cốt tất cả tất cả quân vi sát chỉ nia chai đôi chia cả cha và nạ chẳng đà nên chẳng trọng trung sạch xa đòi ở đây cả bỏ đi dài chẳng buộc phê mà cả cha và nạ năng chẳng tình đôi chân này và cả nạ quân bị cha tình để ai miền ốc bạc đi xây khả năng rồi bụt ở sạch xa dạng nà dạng nà từ tam ạc chia xây từ tam ốc bạc đi xây miền ấy đầm bay dân trong ơi menu đôi khía miền ấy đầm bay dân trong ơi menu chẳng đi chẳng nút tam ca kịch là có dân tiếp ba tam tích này tạo ra mặt là thua nấm bên chẳng hài đục và cả na quân mình cha ai nhân ở ca buồn ơi thật thì song khà bàn đòi này bàn nhà nó tiếng chẳng bờ mình miền bàn nhà tế cơ rồi mình nơi bậc cai bậc căn khả năng sát năng song kha từ tam tam là hà từ tam từ đây bậc na từ ca chẳng ao giang ni hay chẳng ao giang nu cùng ao với giang ni cùng ao với giang nu nâng cứ mình ai kịch thoát âm bi song kha là thua thế rồi mình từ tam từ sai này vật đạ từ chóp khả năng vật đạ nâng hãy cơ sai này vật đắc có mình thoát cha âm tí chiết chế năng mô rả nạc cả nào con mình cha tiến ai tầm đây con mình cha nhật nhôm bằng phở ôn đang ọt nâng anh miền tiên gần lại anh buôn xâm ngọm bán thoát cha nữ xong khá rả thố rô tài miền phản nha ọt rộng châm ra ơn thường xong khá rả thố của bà tứ tam hẹn tam bạch chay hãy có mình huông hẹn mình chặt chay mình liền bẩm non cay tre nơi sang thà là thua để liền chìm buộc bọc cua là phải nhặt xem xem nằng mà lo thấy cứ thà vì ai từng đấy đôi khi nơi khả năng phạm mà thua tiền để bật tới chịu quật đạn dạng na cứ ai mình khóc khi tên nơi khả năng riêng quật đạn này mà cô là mà nè để bật từ nòng ca để miền kỷ lệ nằm ở phơi cam hay nằm ở miền vị ba tham bạn đa cứ thả chia ca bật từ này vắt đã được chưa nè ca bật từ này vắt đã thoát cha và chạy nốt cùng miền lại rồi thả hương vắt đã cứ chỉ đứng bật từ đau ấy và chạy hay là cứ sắp bắt chị ra thông đi để cho tụt khó đấy bởi tới đòi bắt chạy chẳng cảnh ác quân người cha nâng miền này ngồi nơi xong say ấy khá nông bộ quê tương lai nâng thầm mạch ban liền chẳng mạch ban chỉ về dàng nâng tế tiến tạm tin ở miền sắp bộ quê nào chẳng dàng nâng đầm bay nâng tạ tay sự phía vệ ấy ấy đầm bay khuôn anh tế bởi sắp bộ quê mình miền tại ní chỉ ca của bật tới đầy bạc rồi mặt ở thua bộ hẹt bạc chay bằng tay rừng xâm khăn và cả nạp của người cha nâng mình mên đầm bay bàn ấy em bị sắc bật quơ rư thả đầm bay xâm rách tam tâm mà ha hơi thật chốc thế bộ tâm mà ha mâm tự đô vật đó công xâm khâm công bật thả thả nạp bàn sóc đôi xâm rách cho tam tâm mà ha tại ca để tết ca đầy xâm khăn cả nạp của người cha nâng ấy rộng đọc luôn chân vì xâm khá buôn xâm ngắm nông phê này tiền tiền lị rốt nên phật cha bị sang khà ra thô nên từ chịu bà rong mà sập để chịu tìm phật này tục chấm phương tự vật riêng rạp này bệ thê ra có chạp đám âm bì bệ sát sanà này bệ sà mà sàm bốt bạc thầm một rạp màu lô bàn miền chiếc cầm nè cao chiếc nè miền trọc sâm bạc chả ơn ấy có bàn sạp bệ thô rồi bỏ bệ sà mà sàm bốt hay có miền ắt chia sẻ tình chất nâng tầm nay tầm nay đôi trẻ ban sầm đầy nào nâng pro ban chụp ở tia nơi ca sát tháp tầm ná tàng tăng
vì không bị ông đại chế xa vẹ rồi bác rết xa mà xong bột bạc từ một tà rạ nâng ánh nông tâm này nhờ thả lơ vì không chẳng lai này kháng chạy chỉ cái đây đây là rết tầm niên bộ phía nâng xâm này khlấy khlấy chỉ mệt thì cài ấy nâng cứ ta ai bức sợ đà bán bò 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 rì sập đầy áp hạ nâng chiên chỉ nẹ ẩn niên vì không nè mà đổi lại chẳng ấy cứ lộn nâng tình chất tình nhạc chưa xảy chẳng bàn đồng tình nữ bằng cửa xa đòi cà phơ mà hà tiên bà mẹ chưa bà mẹ tí ngay đòi sẽ đầy rung tân thà cứ chưa tầm nay đã không chẳng hãy ca để bà xa mẹ xa mẹ trông chếp đòi nhiên đòi bà ông chếp sập rục rung miên chân lọc chẳng tới có chưa có thà nâng tự bàm xùm rạch khá nóng mùi xanh hẹn đấy tỏ từ một nắng từ miền bắc trên đất tây bắc sang miền nam cột đâm ra đằng lăng nông lâu nắng có bàn tầm này nâng nông sát na bắc sang cột ông sang miền nam cột đâm nông bên đằng đây có miền ca đi bà bà quạt bà lâu khla để lâu bám sầm đen tỏ khuôn lốp nơi nông áp bát tiền để miền ca đi chậm nơi tì cái lại nuôi sầm rạp đầm con nơi cà chớ non bạch quân đặc cấp đại vi chất đại đại cai phật lực nằng non bạch quân đặc cấp nơi bệ sám sám bồ tát một tơ rạp nén cỏ một hà chi bệ chạy đầy đáy nằng phần tai bệ chạy đầy nấy mình men bệ chạy đầy đầm con bệ áp hệ thiệt tế pro bệ sám bồ mình toàn bệ niệm tiến phần tai để một hà chạy đầy đau chỉ đầy hà chỉ tì cái lại cua bồi chi bệ quân đặc cấp rồi bao thế cơ vi bệ sám sám bồ tát một tơ rạp nén quạt bàn nơi cài phật lực mũi đào thông đầm quan nơi tì cái lại mũi đào sầm cua sầm rắp và phụ chân chẳng lại nấm đầm quan nơi cà chơ buổi chiều đã bệ tâm niệm được khi đại chiết cà chơ có ôp chẳng lại hai cơ niệm cà bật nơi bệ quân đặc cấp rồi bao bệ sám sám bồ tát đã đòi mẹ hai cơ niệm cà lược lại nơi chắp bằng phai bệ tâm niệm được khi hay có miền ở các khách để bàn sang lại nơi lật bỏ thoại bệnh xâm phụt cho mấy chắc một bậc cam tình ở đây anh đều bệnh xâm phụt bạc thầm một tờ trong bàn phía to thả to từ anh ác quật kháng mục quật nâng trời bàn chìa tê và riêng cứ chìa sẵn mạch lơ tê và đá đọc cặp hẹn đây chọc to cái này bàn phơi tới chìa tê và rít cứ chìa sợi đặt này tê và đa nhưng hay lòng ca để bàn và để sân thị lòng cũng là chìa bàn úc to tới nâng bàn chìa sợi đặt chặt nên chúa thả bạc hết sợi đặt chẳng thể ngày cài để nơi chợ tê và đa nâng bệ sám sám quật bạc thì một đại nâng chia co thà miền phần lư che nhầm bị cài nơi tê và đa đây chợ tê và ria đây phơi chợ tê và ria chọc to cái này đập chạm nữa miền phần lư che bị cài mười rồi vô tiền tê và đa nâng cứ chỉ bộ vật phật lắc rồi bảo bệ mà cả cha vậy nè nâng thấy nông ca để bệ sám sám quật bạc thì một đại mùi bà ông nâng trong cặp mùi nâng bà rẻ đi tiền tới thành đây nâng phụ miên bà sàm sàm phút bây mơn thành đây tiền cứ phụ miên bà sàm sàm phút ông nà bàn trạc đồng lên khăn lộp lại khăn ông các nâng anh chia xa nhật cặp chọc to thế bây mơn xàm tịch bọn tiền chả nà nè chìa ốc các tổ tế cứ bàn thịt đây thà phụ miên bà sàm sàm phút bàn trạc chẳng cho hốt mà đó bệ sám sám phút sư mê thệ để rộp một bì hoặc là cạp dường nâng tổ lọc tới trái miền trăm bì mơ cơ nà tiền rịp rộp một bì bảo vọt rộp bò bệ mạ hà cạch chà yên nạ cơ nông sát nà này bệ sám sám phút sư mê thệ nông ca nông lúc bàn cao chìa, nẹ miên, nơi vị chìa, ai hoặc bàn tiền.
để hai thả vị chia thô này trù trung là vị chia được dân hai thả vị chia thô nữa học tam pre là đây để miền ca chơ hai cậu ban chú pre sma sang bút sô mê thẹt đào rong rướng miền tịch đây chia thla tam ốp bạn đi say để miền máu cậu ban tờ lọc tư ban nơi ca kênh nạc ca dùng mà bồi chia đào pre sma sang bút bài mạc để ca bồi chia chúng tôi phải quất prôn đời sự đây chưa được xa tiến mình qua đây tục tệ lại hay thở hột máu không cả co sang đây phải chạy đây này phải cắt sập bạc tôi sập quần không cả để co sang phải chạy đây tự đời đồng mẹ co chia phải chạy đây để miền rồng quân mùi mùi dơi cầm quốc mùi dơi rừng mùi dầu như mình vừa có chiếc đập ra mùi kì lô tế tiến dầu khắc ra bầy kì lô dầu khắc nên tệ buồn kì lô tế hay dầu cầm cuốc nó có rất là tích nà tự tiệt hay nên mình vừa có chiếc thả ôi tế dầu sắp tệ đập ra mùi kì lô tế nên khả năng ca để bàn ca chìa nhẹ nhiên nơi xâm bạch mà nè khả năng không phải riêng ở xây nấm có bàn dược nơi đông mẹ có sang đông mẹ mùi đông thông dược nào có sang nơi bệnh chạy đầy nơi bệnh cắt sắp phạm tôi sắp vô xa mà xàm bột nắm có miễn thì cái đây trời ca tập nào ở bàn nơi vô xâm bố sạp lõ đối chìa vô xâm bố nơi mẹ nông về nâng chẳng rịp rõ đâm nà bảo vật tư nơi bọn gò xa quân tay chìa chùm nơi xâm khăn sắc sắc tay bật đó lâu có chọc à cha ông đi tóc sắt hộp tiền trong sách na này bệ sám sám Phật bồ đề tru này dương có bệ sanh thị trong tờ cột priem cái cha yên nạ cột tiền nơi trong ở trên ni nơi ông đi thằng thập bốn tiền thằng thập bốn nà trong cao sầm pi thập bốn trong sạc kê bông trong phía đây là xây nâng tờ tiền ngài đa nâng ở trên này nâng cạt nâng tờ cầu priêm ở phục rộ bò lộp nâng chìa vào hết rộ bò rộ bạp chăn đẹp bạch chốt chăn đẹp bạch chốt nâng chìa bạch chìa nâng ở trên này nâng cô nâng tập tục những chiếc phim và rào khách đấy hay mặt đai và bác lúc đấy chiếc phía dưới và bác và rào khách cái chai dân nạc cột nâng mặt đai và bác phía mà cái chai dân nạc nâng tiền đấy mặt đai nâng miền chung một tháng chăm tình lẹ bạc trùm mì mặt đai chung một phía rô nâng tiền chăm tình lẹ bạc trùm mì nhiên nhau sợi sợi là một chân tết chân tình lẽ tạ tụ mì cà chuột nâng đôi chỉ phải chân tiền chân tình lẽ tạ tụ mì mà đai rồi bọc ra mà cà cha giận nản á nếu biết để lúc phải sốt chặt tay này phải miệt đà nâng máu nhiên phù sầm bao xong đôi chỉ đây phải ná cứ tha đôi mẹ sắp chẳng nói chuyện mẹ phù giờ mấy cứ sầm bao lâu phù anh chẳng mình dân sắp ngay mình đại miền tề rồi còn miền ai thì cho mình đại thôi còn mình đằng hay phù đôi mẹ cả mòn chẳng mà loại phù nhiệt miền miền nào bị đại chuyện đại nắng đâm thật cầu nắng cả nó nằm vô mua mau chỉ mua á có đại mua thả cành chuyện nặng cành chuyện nặng từ xa phải lấy đến trại mà thầm mẹ nàng cần như nã nó phải mà thầm mẹ đặt một mẹ cho mà con mẹ mẹ thì sao mẹ dừng phần đặt về nó lột một cần như nã trời móc sạp ra mà trà đấy hay lột từ tam trục cố cái trà như nã nơi bề đây mấy đa ở chỉ vật tư để quạt bàn riêng nơi chấm này bị chia tam nè priem
riêng nơi cung phí priêm muôn ở bọc priêm nâng chết sắp chết trông chẳng rồi hốt đó bàn tư chìa bà rào khách tùm nó tập khô lùm phí bạch đà tư chìa bà rào khách rồi bọc rồi bạc chân để bạch chốt nâng lập bây lưu xót xài nơi bạch kết tật sắp bạch kết tật cút nơi bạch xa mà xam phút bà rào mà xa xa đà tha bà rào trông trách đâm đòi bạch bây dân phố bạch ông đã ăn bò rì sắt nơi kỵ lè, bùn miên xay xòi nằm sẩn đan, lấy bàn kia sắt đa, lơ mà núc nên tê và đa chẳng là, chuyện đào chẳng tới lục bay so sai tới, tre đi chia liền ôp bàn xay, nằm tre xem ai xăm bớt tiền, không cả nó tre đi chia chăm để bắt chốt nó chén. Phải chứa có bàn riêng chọn chặt chay anh đầm bây ai phim bà rào hết nâng anh từ Ả Rập tình đi để phía cử vi phía xa mẹ xoan quân đầm bây sẽ đại diện một căn ở trên đi nợ cô bàn thoai bằng cung bà ơn bàn sẽ đập ra thua chọn sẽ đập ra thua nè nâng nâng cao nâng phía mà ha cái chai ở nát đây nơi chế bà rào hết rồi bỏ bởi địa chìa nấm nơi chế bà rào hết đến tự tu sạp bằng cấp bởi địa chìa bằng tay xong xùm nông phô xong xùm nông phô thà phì nhầm mà chàng chọn buộc nhầm chàng chọn buộc bởi bàn tự coi bởi xa mẹ xong bốt nhầm chàng xong buộc bởi địa chìa thà nè thôi giờ mấy cột thôi tới buộc cọ buộc tới ao tè Ả Rập tình này phải tình này nộp chi xong ao tờ ông trong sẵn chiên màu nộp cô dơ ní nâng chẳng tới priêm đại chiếc bà rào hết nâng đại chiếc priêm đại chai dạ nạ nâng nôm priêm đọc tí bàm phì nè tiền nâng tới phơi tầm nào rồi hốt đó trong sao vật thầy tiền nông ca đại ban gặp phải bằng cung bệ đầm liên độc hiệp hải tu su nơi thua đại kia samma tịch hệ được cai vừa trời nắng ta đòi hai giờ mệt bỏ bết bỏ ăn đòi chầm ran xong bỏ ăn trung phát sầm đại nhảy tiền nắng tu su bỏ ăn làm pi rướng สัมมาทิฏฐิเนาะเจ้าสัมมาทิฏฐิคือการยึดตรัยក្នុងទីនេះដែលព្រះមហាកច្ចានៈទូសូព្រះតាមានវិភេកនឹងព្រះតាមានវិភេកព្រះអង្គទ្រង់វិសាជនីឆ្លើយពីរោះណាអំពីការដែលព្រះកច្ចាយនៈសាសូនៅក្នុងរឿងសម្មាទិដ្ឋិសម្មាទិដ្ឋិ ដោយប្រការយ៉ាងណាដែលហៅថាសម្មាទិដ្ឋិហ្នឹងអញ្ចឹងយល់ត្រូវនឹងបានជួបព្រះព្រះរាមានុភាប្រអងទ្រង់វិសាជនីថាធ្វេយនិសតោខោយ៉ាងកច្ចានៈលោកោយេភុយយេណអភិតាញ់ជេវៈណភិតាញ់ជាមនេកច្ចានៈសត្វលោកនេះច្រើនតែអាស្រ័យនៅសភាព យល់ខុសនឹងពីរយ៉ាងសត្វលោកនឹងយល់ខុសថាសត្វលោកនឹងមានក្នុងបច្ចុប្បន្ននឹងហើយដំណើរទៅកម្មបរលោកនឹងក៏មានក្នុងបរលោកទៀតដោយសច្ចៈបច្ចុប្បន្ននឹងម្យ៉ាងទៅហើយសភាពនៃការយល់ខុសម្យ៉ាងទៀតនឹងយល់ថាសត្វលោកនឹងមានក្នុងបច្ចុប្បន្ននឹងបន្តែរំលែងស្លាប់ទៅនឹងសូន្យ ពុំមានក្នុងបរលោកនឹងឡើយសត្វលោកនឹងច្រើនតែអាស្រ័យនៅភាវៈទីយ៉ាងនឹងក្នុងទីនេះគឺព្រះអង្គសម្ដែងសត្វលោកដោយយេភីយេអ្នកនឹងគឺបច្ចុប្បន្នព្រះរាជបុគ្គលលោកអត់មាននៅសភាពយល់ខុសទីយ៉ាងនឹងទេព្រមទ្រង់តែសម្ដែងបន្តទៅថាលោកសមុទ្ធិយ៉ាងចក្ខោកច្ចានៈយថាភូតាំងសមបញ្ញាយបាសតោយាលោកេ นัตถิตาสาเนหาเตมเนกัจจานะสิกะได้ยลคืนถ่าสัตว์สลับตึงโซดนี่
rồi mấy mình miên đòi bậc cơ để bán khơi cả cả lá này lột đòi phải nhà đập rập tay tạm bật lâu cái này rồi thèm khao cái cha na yết tha phù tăng sám phải nhà yết bát sát tao yết lột kế áp thể ta xa là hậu tệ mình để cái cha na sẽ đây vô khơi thả sát lột nó liền hay sập tới chỉ sát lột được cam phạ rồi lột tụt từ cả tiệt lắm. Thì cái đây vô khơi chấm, rồi mình mình miễn, đòi bậc cửa để bàn khơi nhầm bì ca rồi luật tư đầy lộ, đòi bà nhà đọc bà bê tạm vịt. Cô ba dự ba tiền nìa, phì nị bê sạc, phì nị toàn thô, khoa giang cả cha nạ lộ cao dê khơi dê nẹ, mà nê cả cha nạ. Sạc lộ ní chân để chọc chùm bẹt. Từ đôi ủ bài thì sẽ đầy bật căn, nâng ủ bà tiên thì sẽ đầy bật căn môn. Đôi áp hịt này về sắc, nâng sắc lộn nâng tràn châm. Thanh trai dân, hào cả chà nạ, ủ bài dụ bà tiên nâng. Thanh trai dân, ủ bài dụ bà tiên nâng, chê tờ sao áp hịt thà nâng, áp hịt này về xa nụ sĩ dân. Nẹ ủ bê tệ, nẹ ủ bà thì dạ tệ, nế thật thà tệ áp ba mê tệ. Mình nghe cái chà nạ, chúng này khang ở đây là sao vậy vĩnh? Mình ban chô tự đôi, mình ban bà kia bà căn, mình ban áp thật tham. Nơi ủ bài, nơi ủ bà tiền, nơi sự đây bà căn môn. Đòi ca bà căn môn nơi ạ nụ say kì lê, lục nục. Đòi ca tăng túc nồng chất nâng thả, thả ăn tha kia rồi bỏ anh lời. Nên ở đây là sao vậy nâng? Mình ban cho tư và kia Phật căn đời sẽ đầy Phật căn rồi tự nhiên ăn say nên thật anh thật luôn là bảo anh lại bè đây là sao vậy nên khóc vì vật thôi chân nằm chẳng thành hãy còn trong các trường đây mình to tư vì đường và nhà hà xâm hà tiệt thể nên thật tốt hôm nay với ốc bát chữ miền năng ốc bát chữ tệ ốc bát tiên là tham tổng cao để cao lên cứ trên để cao tục khăn thì rất chờ miền nắng thì rất chờ tệ ủ ba tiên là tham tốc cao để rồi luật cứ tới để rồi luật lẽ căng thật tệ lẽ vì chạy cách chờ tệ bây giờ sao vậy nâng ọt bàn song say ọt bàn lương chung ngơ khăn ông ca kết nâng ca rồi luật nây ủ ba tiên là khăn nô lai chẳng nên tiên bảo cái đấy khăn ông dịp vật giam tới ngày mình thả khăn ông ca bị nhập sạch và quên nà tế cứ miền tệ ca kết nâng ca rồi luật nây ủ ba tiên là tham tốc để bảo nó đầy chứa ác mắt ta cú khăn cú cào cú bậc cai bậc căn nâng bậc phơ nịch nụ tế tiến nâng chẳng thấy áp rập bát giả nhiên là mê vết sa ê ta hào tế nhiên rồi bỏ đây là sao vậy nô phù mê miên khi nó ba tiên là khăn tốc giang đấy hả bởi mình miên chia ca để ban chặt lục trạch đằng nâng đời xa nẹt đất tây để áp ra bát giả ở miền nào thì nẹt đất tây ấy nó ca chặt lục trạch đằng nông ba tiền ở hàng tục nâng cứ đời xa nhiên cứ phải nhá rồi ba đây là sao vậy nâng luôn anh to nâng áp ra bát giả nhiên là mê vết sa ê ta học tệ mình nghe cái chả nã xăm ma tịch thệ miền đời bậc ca giang này ai nâng phỏng sẩm đáy chỉ riêng xăm ma tịch thệ nâng na tiền nâng hãy ban phổ ông trong các sự đại mình to tới làm pi rương lô cái sự một tự giang thì ca ca là người lô đời này ạ vì chia chia phải cháy năm ấy ca sang tha chia phải cháy năm ấy miên vì nhiên vì nhiên năm ấy miên niệm mà rụng nâng năm ấy miên chia chia đem mua nặng nâng sẽ đầy tục hãy phổ ông sự đại thì lô cái này rồi thì ca là luật tới này lô pro ca là luật ác mình miên phải soi được ạ vì chia nó thì sang tha thì cầm cả bộ miên vì nhiên niệm mà rụng cả mình niệm nâng chân phổ ông sự đại sắp trục tới ก็บานสมรัยในประรหัตพอลออาเสวะกิเลสมวยอันเลอแต่ได้เตรียมในเจ็บบารวาปรำปีเนี่ยเทียบก็บานอปสัมปติเจเอเฮอิขอกพระองค์ตรงประเตียนได้อำนาจในกาประเตียนเจียพิขอกอปสัมปติเจเอเฮนี้เอเฮอิขอกนั้นสอไอก็เวงปัญหาปัญญาก็บัดออกไปในประมาณเจ็ดปีนอให้หนังเคลย์จังใจปุ่งมัดปุ่งจังใจออกเดินไอ้สมบทการสาวพอก็สมรักบ้านได้เจ็ดติดได้บ้าน
cứ chia bun robot lộp tầng ở nơi để bàn bông bình mao. Chẳng đối chia phật thế ra để miền vật xa học tập vật xa chia thầm ra hay chẳng đuổi tới ca để cho cái khăn ông phật sát ra pro bạn say này bàn nhá các bạn tu là rap tận địa phật thế tự địa phật sám sám phật đầm bay sự đại diện từ căn ở trên này tập bật phật vị chia chẳng để bật chốt chẳng bàn sắp đặt thu chẳng bàn thoại nơi bị chạy buồn nông ca nấu phật đầm miên bật phì phật ông trung triệt nơi cách chẳng buồn đời sập rục nâng cách để cứu trong diện tư hay nâng mình cứu dạng nà phê đồn miền phía miền phê phút tử đầy ca phát thạ mà nè cách chả nạ nè cho tư căn ở trên ni nà cô đòi khuôn lộp cho phê đồn chứa nâng chứa phai cho phô lộp cùng khăn lại phê mạ cách chả nạ ban chứa thạ phê đồn miền phía cùng ai tâm bây nâng miên bà rộp tà rì ca phạc đô dạng ná khôn dạp bà nâng lô gọt phai bằng cung bà rê đà miên bà phía phơ bà tiệ sân tư can ô chê ni nô cù chì mùi nâng bà hà rà hôn bà rằm bì ong tiết nè chì ê hê bì khọ đô chân niên nị môn tà đo mê tà phu mà rà bà lô chô tà chăn chôn tà bọt chmô niên lệ nghĩa là kriêm nếu không nịch công nâng miền sẽ thay thị đa phi nhạc nếu nghĩa là kriêm cho nợ bật này là cô ở trên này nâng ngát đến miền sẽ thay thị đa cứ côn xây sẽ thay phi nhạc bằng tế côn xây sẽ thay mà nhạc nâng tục mà đai sắp ở tới tới chứ cầm sắp cầm rõ cây cỏ tạo dạ đến nâng xong tha là thua để sắp đô phải bùa mình ai tầm mây tham bên ấy chưa được bọc luôn cầm bơ chấm bùa để trập chấm bắp càng cay chấm bay để thả tham quan nhà cả đi co mình thật thế mình tiền tuột tầm bay đang thả chưa được bọc dương khả năng sập phía Việt Nam mùi lai đôi chụp hình đây anh chẳng miền tăng một tí bật hòm một cặp mà cọt cặp mà rồi hồn mà đo sập nháy nâng từ tuột kia nâng cá vì nè vì nấy loài phơn mình ai tầm đây thả phèn đây trong nít phèn đây trong nước chia rồi bóc bật quên nào lời chẳng tiền mấy cái này ai cứ thả cả đi có con tè ạc xoay ạc tập hiếp mùi ạc tập hiếp mùi ạc tập hiếp rồi tới nông vật đạc hay đại bàm nơi ạc tập hiếp chia mà nốt nít xong ở các nâng bê về lia đại bàm chú bà thú có nguyên ca có sang nơi khắp bồn rư thả chiếc tục đầm bay trên trạm vì đầm này nơi vật đạn mình ai đầm bay nên thả cho kìm tiện nâng vật căn vầy vầy thả chiếc bỏ dương hay ở bàn sọc ở bàn xong tam bồn nón lời rồi thả cả ní vầy vầy để chiếc xong thả rồi thua cả thế miền ca vì nè tư chưa mới chắc tại bần nọc rồi khơi ngợi bàn chắc bắt chuyện liệt mặt chất và cặp chiếc nơi không sự phía vẹt hố không chỉ vết để giảm ngày nên chẳng hạn đôi chia thì thấy thì đa để sắp để đọc sắp đâm cực kênh đòi bỏ được qua đòi nghiệp để trọc sẵn bạch nâng dạng ná có khai tư chia nẹ cầm sập nơi miền nẹ cầm ra mà nẹ đầy sắp tùm lúc rong bây bài thai ra xa đầy chìa mê đỏ nâng tật tù mình tốc đâm xa ông tì ở cục mà đai thai toàn con trai trong bay trai trò lùm bạc giang ná còn nơi chỉ mùi nắng con trai nâng tư sơ lạnh bay bom thay ra xa khúc cường sọc kịch ca nghi chẳng tư bằng tế con trai sẽ thay mùi tiết nâng nơi thân nông tầm này sạng chục sẽ đọc sơ đâm xâm bạc nhiệt nịch nâng chẳng nơi mòn toàn nơi xâm bạc trọc để mình toàn bị nế nâu bởi thế ra tiền trạm bay ống nị môn bên là bạc nơi nền lệ kriệp nâng tiền nì môn tư nì môn tư sạp tại thật đó tía trồn xây để cầm sọt nè để cro nè bên là bạc nì môn chuột mất trong tử nơi bị mục tiền sạp tiền nè mày nó lực chứ đẹp xoa nâng bệ thay ra mình xây ra đồng mây nâng bàn chuột lốt tam tùm nuông đôi chứ mình đã bàn chuột hoàng tế tập tập đông tập bồn hay để bệ
มหากัจจายนะนั้นพระเถระ7 องค์ទៀតนิมนต์ទៅนั้นจังปั้นแล้วอุปนิสัยมีอันเตียนไหนก็ชื่อเรียกทลาปั้นแล้วมันดังตามไอ้ดำใบเฟื่อจิตพอตาหาประเกณฑ์โลกสอดมีอันเตียนมีสอดเวียงลายสะอาดอ่ะไอ้เมียงใส่ได้เกี่ยวกับคนเศรษฐีเนี่ยมีอันนั้นมีอันเม้นปั้นแต่ขวาสอด ปนมาเนี่ยมันครบกันเลยนั่งควาสอะไรไรแรงไอ้ใจจะเป็นจูนเนี่ยผมเรานั่งเอาไอ้มาติงสอโกนโกนใส่เด้โกนใส่จิตใจเด้เนี่ยคลอยเนี่ยเอาไอ้มารวยกับฮับปนะก็มันเลอะอันอัดอัดแต่อันก็อันมันเลอะสองเอาไอ้มาป้อนกับฮับปนะก็อันมันใจเลอะเอาไอ้ปนะก็แต่มันเลอะสอนั่งนั่งจังสลายสอนั่งมันเลอะเต้ ไอ้นอกจากจองบานสอเนี่ยนั่งโยตะกรองโยตะเปะส่วนไอ้เดือดสอทราบแต่ดาวเปลนั่งนึกจองบานจึงห้ามเป็นแบบแบบไฟดาวเปรียเทระมหากัจจายนะแจงพรำใบอ่องนั่งมันนั่งเทิร์นไม่ก็โจจะนั่งกดตุ๊กกัดสอปรึบกัดไอ้สักไอ้ผีเลี้ยงอ่ะไอ้เมย์ดอกได้ทรัพย์นุ่มเรานั่ง ยกสอนั่งตึงลวดเอาโกนเสร็จไทยเนี่ยมีอันนั้นในขนมสระเขียวมวยเนี่ยนั่งไอ้น้องกรรมจะดังทัศน์สระกัดบัดบัดเฮ้ยจอกทำลายกระดมันลวดได้ให้เตยมันลวดได้ให้เตยอันเป็นสอนุรุห์อันเป็นสอนุงอเป้ทายจ้ะดัดจีกบาลไอ้ทาสอนุงอเป้นั่งจังเตยดาวเตยเนี่ยแต่ยัวเตยนั่งจะจันตุยเตยจังโลกเตยเตยอะไรถ้าเอาสมบัยกับฮับปะนะ จอกตั้งปีมาป้อนกับฮับปะนะมาผมใบกับฮับปะนะตลับจอกตลับลายเต้โกนใส่เนี่ยกำสัตว์ในการสอให้นั่งทำผมใบกับฮับปะนะกันด้วยได้ดำใบอัดแบนจะทำเป็นแบบนั่งนิมนต์ลูกไอ้มาควงจำเลยแกสลัดแต่เฮ้ยไอ้ไงจิตตรองไอ้ยัยมันล้วนใบใบกับฮับปะนะนั่งตรึบล้วนบานประรดวงจะซาติงมาหกอาหาร สับรบยกนักเพื่อจึงหันเป็นบาทนั้นใจกลมเลยเติมมวยอังเมียนจึงหันเป็นบาททำไมมวยกับฮับปะนะผมไปอังนั่นครบละมอมแต่มวยกับฮับปะนะมวยกับฮับปะนะดักบาทดาวเปรียมากระจายนะนั่นเปรียเทระเป็นต่อเป็นตับเต้กะนาคุณดิจ้าเสียนะเสร็จจะเปรียหรหันละมอมเองนั่งจังริบจำจับใจปรึบปรึบตอนไงร้องแต่มันตอนไอ้ยังมันตอนผัดตรังเลยแต่ละมวนบันทีพรึกได้ ได้จังเต๋อเปรียเทระมันบานชันเลยตั้งเตี้ยนั่งเตี้ยตามัดเชียร์ใส่บ่เลิกดาวยำนายอภินิยะได้บานสบายลงลงห่อเจงกิเตี้ยนั่งเตี้ยผมใบอังบันต่อไอ้ละไปใจเด่นมันต่อไอ้ละไปเจงเตยมวยปล่อยเตยมวยเก็บปล่อยเตยปล่อยเตยเนียงนั่งมือคนยังตัดสบายจัดสบายเชียร์คลาสบายนะตรังได้ถากขลุ่นบานเปิดบอล จมูกนั่งเปรียหารหอนอย่างนั่งเป็นจัดนะเปรียเทระนิมนต์ชันในน้องกันยนะอดเชียนหรือว่าเปรียเรียเชียจำเดบโจทย์ในเปนั่งเนี่ยเรศานในส่วนอดเชียนเรศานในซาลมลมมันเต็มจำตานั่งลมลมเต็มลมลมตรังเองใจตรังเดบแทมในเปลได้เนียงใส่ได้เชี่ยมจ่าเตียนนั่งเอง บางไฟเตียนดาวประเทศระเฮ้ยน้องเปย์นั่งบนเกิดเลยขนมปัจจุบันเตียนมันดับบงนั่งเรียงเอ็มเอียนมันใส่บางเชิงเมาประมาณนี้เธอดอกใบระบอกลุนไอเม้นปันเตอเอาไอเม็ดดอกนั่งยงมาปกเกลือผมไปอ่องไอนั่งสับกรุ๊ปเตอปันเตประเทศระนั่งเปรียมากระจายนะนั่งอัดหลุดครัวดาวเนียงได้กินไหมจ๊ะ แต่อย่าโทรนั้นสมัยนี้ยังเช่นเมาเต็มในขนมเต้นนั่งไงในขนมเตยเรื่องในอัฐกถานั้นบานสมัยปรับท่ากาได้ครองแต่บานเราเคยประเทศละไฟบังกลมโลกดาวสิกได้เชียร์คลากระเป๋นนั้นบัดเพย์บัดคลายบัดเอียนบัดอ่อนเต้นั่งจำเต้สอนั้นก็รับแต่ดอกดอกอย่างเลื่อนเต็มดอกดอกปีกบาเช่นเอาไว้ดอกอย่างเลื่อนสะอาดเชียงดาวเด่นได้รวมรวมไปไหมนั้นกลายนั่งกองกับจับเล็กกลายนั่งดอกสะอาดเลยดาวสะนั่งเลื่อนเพลียมนั่งนะเด่นดอกเลื่อนเลื่อนนะเจงนาเลื่อนอะไรไปเจงนาเลื่อนสะอาดละอ่อนจังไอ้บ้านเปรียเทระนั่งอีกมวลชันอย่างทำเลยขนมกังจะน่าอดเชียน
bài chỉ ở trên đó bác bề hề chia ở trên nông đồ cổ trên này nâng cứ bảo bác chăn để bạch chột nó bây nô nè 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 dìm xu nợ chiến bàn từ khát tu đọc bề hề chia thả mà bà rào hạt cả chán nạ bàn bù hai mà nguồn lời tao ấy priêm trăm pi nè tiên bàn bù hai nị môn chăm nhạc hăm bàn bác nơi xu nợ chiến bề hề chia vững tiền vững mùi bò và mà phải còn cùng bề thề ra ta để chăn chẳng hạn rồi hai có xăm tình yêu bịa chết tì rừng lực rùa rìa sắp rùa bạc ca bất mên đại thả mình bàn bề sát sát đa sát đạch yên màu bàn tay mình bàn phơ ai bề rìa chìa nâng ác on bà tì ấy lai rùa ạc chìa sảy nâng cư trời khí nê nâng bề thề ra bề mà gà chai nạ nó tiến miền ở phía tây trời kia sân tận địa sân này sân nào ông pi chẳng hạn bên ở ba đại ba ngọc chăn nơi thằng pi nơi chợ ba đi cái lại na ruột hà mình lọt miền lộ thì muốn bên ở ba đó thằng ta miền ở na chỉ để khai đồng bay khai chẳng hạn bên ở ba chẳng prethera có miền prethera đại ca đi rập khai nơi prethera chạm pi côn sậy sịt thầy nằng sịt thầy thị đa đại ban bỏ được cha đọc khăn khla bồ tha không sớm mai nâng kê đã xa sọ thì sẽ lành sọ nó trên tận tay hiền cắt tổ chi ao tầm lấy cả hấp bẩn nặng mình ban khai giang na để thà sọc chập để bị lụa đầm đấy ban tình ham bên ban màu bẩn nặng này rồi bỏ động chân tới sắp để bề hề chia nâng chia khla lưng nghe người đâu chưa đã để khla để xa bôn độ bao niên lưng phong chết là nâng bệ thề ra cùng bày bảo ông đi phòng tiền chỉ bệ ra hòn tiền anh bị sự vật sự công xâm rung sập trục bậc cả ấy chỉ bệ ra hòn bàn áp hiền nghĩa bàn bệ sam bệ tế bệ sự đấy bệ thề ra đại ca chân từ giang na giang na bậc đạo thua an bậc đạo bệ miền bị giàu mới mà mắt đập từ nâng nhang thì đây chết là cả lan xâm tam bộ phận say miền mà phong ấy còn nức chết là nâng liên này nó để sốc chết liếc bông nè liếc cắt nơi sọ giang na đầm bay ban chừng khăn mà có tên bờ thề ra chăm nâng chăng nập chia sẻ nó tiếng để bờ ong chia sẻ mình toàn ban phơi tiền phong nề nông ban phơi một này chia sẻ nâng nề nâng ao kế từ anh chưa nề nâng non nề nâng vô máu mình men vô máu là mua mình nào tiền vô máu ban chia ắt cả mày xây nơi bờ thề chia chăm để phải chốt nâng anh nề nâng nè bọn nâng ban ao khoa thường phát triển bọn đòi liền nâng ban chia mai xây này bề hề chia tiền ấy không nâng mình ban chia riêng rót thả bề hề chia nâng liền mai xây ấy muốn giờ mấy giờ mai ấy ở tết cứ thằng liền để ban mau nâng chia ác cái mai xây nâng để mà đòn nâng chân ấy chia pha nâng bề thề ra nó tiền để ban bọn mau giang nâng lực rồi lực hơi bề quân rồi bao lâu nhọc nhọc rươi rươi ấy có miền bọt tiền bệ tề vi rồi bọt bệ bát chân rồi chốt nên miền bọt cả cồn màu nâng nức rồi lực đó phục đại na chỉ sự thầy nô sập từ ở bàn đằng thà cồn xây nâng bàn phơi chèm hai xây sạch nức thật nó phục mà đai na chẳng tới có đại cồn để bàn cả màu nâng chmua cầu ba đô chmua rồi bọt phục dần để tới chỉ ta nô đại chúng ta cầu ban ấy niệm tề vi nâng cầu niệm chúng ta tha cầu ba là miệt đa tề vi từ đại chúng ta từ tam cầu nâng cái máu có sầm nâu phù bề địa chi có sang nơi quạt mũi nơi không ốt chiên nâng này tiền căn nhà nào ốt chiên nâng phải đo bề thề ra nâng bề thề ra sầm đai bề thô không ốt chiên đi nơi cô nhang từ đây chia ra